Jingok nah, Pa, banyak koleksi binder aku. Wah, bagus-bagus galo kau. Emang kau beli di mano? Beli di Mamang SD ado, di toko buku jugo ado. Beh, laju pengen aku. Kau ado dak gambar Spiderman? Ntar aku cari. Nah, Pa, ado. Nah, ambeklah sikok. Nian, Rai? Iyo, nian. Wih, bagus nian. Makasih, Rai. Iyo, samo-samo. Ih, Amazing Spiderman. Aura, jadi dak kito tukeran binder? Aku ado Hello Kitty yang baru nah. Mano, Ra, liat. Nah. Wah, bagus nian eh. Kau nak gambar yang mano, Ra? Itu be, Frozen. Nah. Jara, kau ado dak gambar Snow White? Pengen nian aku, tapi dak ketemu. Nah, dak katek aku, Ra. Snow White tu apo? Dah lah, Pa, dak ngerti kau.